atu informa, responde, fó informasaun ba señór deputadu Antoninho Bianco, liuliu kona-ba CNAU AD nian, katak iha 2024, ita iha prosesu de aprovizionamentu 232 projetus, ne'ebé ba konkursu públiku 54, ba ho modalidade kotasaun 40 projetus i ajuste diretu 138 projetus. Iha 2025, konkursu públiku 55 projetus, kotasaun 35, ajuste diretu 108 projetus, ne'e totál 430 projetus. Portantu, se ita haree 2024 to'o 2025, ita iha 430 projetus, ne'ebé konkluidu ona 316 projetus, ho valór 649.460.415,16 cêntimos, i projetus em curso, 84 projetus. Agora, ita iha espetativa ida katak bele finaliza to'o dezembru tinan ida-ne'e, mais 30 pacotes. 30 pacotes ne'e, ho valór 186.062.199. Portantu, se ida-ne'e mak ita dehan bele finaliza to'o dezembru, signifika katak valór kontratu to'o dezembru ne'e sei bele atinje 835.522.614 dólares ponto 16 cêntimos. Ne'e husi estimasaun projetus ne'ebé ke submete mai ne'e, ho valór 1.096.911.681. Ne'e estimasaun ne'ebé mai estuda ona projetu, maibé através do konkursu, ita bele to'o 800, sei to'o dezembru, hanesan ohin dehan 30 pacotes bele finaliza, dezembru ita bele ezekuta kontratu 835 milhões. Portantu, diferensa ne'e, tanba ne'e mak aprovizionamentu iha para atu halo prosesu sira-ne'e, ne'e ba aprovizionamentu. Agora, rekursus ADN, sin, ami enjeñeiru barak, no mós ita-nia funsionáriu administrativu mós iha, i tanba ne'e ami sei halo avaliasaun di'ak ou objetividade iha fulan dezembru ne'e, para ita haree lala'ok ADN ba oinsá, atu tau tan ba iha munisípiu ka oinsá, ami sei haree ida-ne'e ho didi'ak. I ami mós iha akordu ida ho Obras Públikas Indonézia atu mai fó eleva kapasidade ami-nia enjeñeiru sira. Iha tinan oin ba to'o sira bele kapasita an ho didi'ak. Ida-ne'e mak ami tenta halo. Hanoin liu kona-ba ha'u-nia ajénsia ne'ebé tutela mai MPA, agora kona-ba seguransa aeroportu, sin. Ami simu mós informasaun ne'e, koordena ho Autoridade Aviasaun Sivíl, no mós Anatel para haree situasaun ida-ne'e, atu rezolve oinsá para labele akontese tan iha futuru. Hanoin hanesan ha'u-nia parte mak ne'e. Ha'u